Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena dikevi sara vakavinaka o ira era via qarava na cakacaka ni kena vakavinakataki na gaunisala ena yabaki mai oqo. Vakaraitaka na matabose ni gaunisala ni sega ni dau soli vei ira e levu na cakacaka ni kena dau vakavinakataki na gaunisala, me baleta ni sega ni taucoko na veika vakaivola e dau soli yani. E sa na cakacaka vata na matabose kei ira na veikabani ni konitaraki ena noda vanua ena kena vakarautaki na ivola kerekere ena cakacaka ni kena dau vakavinakataki na gaunisala. E tukuna na vunivola tudei ena minisitiri ni bula o Vuniwai Eloni Tora ni dodonu vei ira na cakacaka ena tabana ni bula ka ra vakaitavi tiko mai na Golan Heights me ra solia na nodra vola ni kerekere vakacegu ki na matanitu kevaka era na via tosoya tale na nodra gauna ni cakacaka mai na Golan Heights. E dodonu me ra na lesu mai ki Viti kevaka sa oti na gauna era yalataki kina ena nodra vakaitavi mai na Golan Heights. E lewe 12 mai na tabana ni bula era vakaitavi tiko mai Siria ka ra tiko ena ilakolako ni mataivalu ni Viti. E marautaka vakalevu ko Shuhashi Dami se o Aba na veitokoni mai na noda vanua ki na iyaloyalo e dau vakaraitaki kina o Yana Yaha mai Qariqarikili. E sa na vuka lesu tale ki na nona vanua ena bogi nikua o Aba. E kaya o Aba ni marautaka na ka e mai sotava e Viti ka gadreva me na lesu tale mai ena dua tale na gauna. Ki na qito, e marautaka vakalevu na dauniveivakatavulici e liu ni timi ni hockey ni Netherlands o Bert Bunnik na veika e sa mai vulica rawa na noda matatimi ni yabaki 18. A mai druka na timi ni Suva Selection, ia e marautaka o Bunnik na vakatagedegede ni qito. Tukuna o Hector Smith, na dauniveivakatavulici ni matatimi ni hockey e Viti, ni mai veivuke sara vakalevu o Bunnik ena nona tiko oqo. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Keitou e Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Domo i Viti. A koya na koro ko Natalecake. Mani dau taleitaki ni na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matadau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.